Хъвду ззабу амжагӏвчва. Уахьчӏва уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏбызхьзуа Натра апны дхӏысаспӏ апрофессор, афилология наукаква ркандидат Пӏаз Сергей. Уыхъвлапын бзита, Сергей. Сынчӏва сквш 70 йхъыцӏуашын хӏтурыхдырыгӏв бергьльы Хӏвран Шахӏамби. Ауи мачӏкӏ шгӏаугвалашвахуа хӏалачважвара стахъын уахьчӏва. Хӏа хӏызлайыпхьуз Жоран, Жорала сырчважва срыхвитта. Ауагӏаква гьапшым. Йаъапӏ аджьамгӏат данрылугьи зынла уыла йгӏащтӏнахуа агӏвычӏвгӏвыс, уыла зкӏынхалуа рхӏвитӏ. Ауат драпшдзарын Жора. Ауи зысхӏвауа швхӏаусыгӏва щарда амапӏ. Абазаква алашв йкӏыз йкӏдзитӏ рхӏвитӏ. Но ауи анырхӏвауа агӏан бзира дукӏ гьгӏанадыркӏуам. Ауаса ауи йацгӏайуа арыкӏьгьара агьиква зымгӏва ацруххырквын абзира йгӏанхауа ауи ажваламкӏва Жора дшаъаз гӏанарбитӏ. Ауи зысхӏвауа уыскӏ йыхъвда йхъауцӏазтын, йа йара йгвы закӏ гӏанагта уыскӏ далагазтын, ачӏвлацӏгӏва дыцӏалыргьи ацӏыхъва йнаймырдзакӏва, йшатахъу апш йымчпакӏва дгьашӏамсуашызтӏ. Ауи зысхӏвауа йара закӏ гӏауитызтын, закӏ гӏауыхъвдаквицӏазтынгьи, йара ауи акӏвын дшаъу. Хӏанхъвмаруаз агӏан, рыцӏа йанхъвмаруаз хӏа йхӏызбжьу дукӏ гьаъам. Жора дангӏалгуз пединститут, хӏабабаз ауаъа акӏвпӏ щта, са сыцӏалгӏвацун. Ауи амщтахьла ауи акомсомол аинститут, акомсомол ажвлара ду шабгу ауи йнапӏыцӏарцӏатӏ, йызхъарцӏан, ауат друнашвачпагӏвта бзидздзагьи дынхатӏ. Ауи ансхӏвара агӏан ауи гӏваца уахьчӏва ашӏаква ауи амагӏны цӏаулата йырзымбаныс ауаштӏ. Ауи азаман институт дукӏ, ауаъа йгьзкьым, йгьгӏвынзыкьым чкӏвын-чкӏвынта йапхьакву ашӏаква, ауат зымгӏва унашва рхъауцӏаныс, йшатахъу апшта абжьара нхараква акӏвуршаныс, ауи азавод апынгьи ауаъа гьмайрамызарызда, заводгьи шаъу, заводква гьапшымызтӏ. Ауаъа удыргылра ахъазла агорком ркъвзанагьи обком рлыхъвтагьи зымгӏва гӏакӏылрыщтуанта ацӏыхъван акӏвын уандыргылуаз. Ауат зымгӏвагьи дырхъысын, дара рахӏвала, дара рбзирала Жора абара апны пединститут акомсомол унашва хъицӏаныс дгӏанарыщтӏ. Ауи гӏвацагьи, ауи зысхӏвитӏ, ауи заман здыруаз йыхъазла Жора ймагӏныз гӏанарбитӏ. Ауаса йджьауапкӏра багъьан. Джьауапкӏра ахъазума, джьауапкӏра багъьан. Ачкӏвын дгврыхван, ачкӏвын дгвыбзыгъан. Ауат зымгӏва йырхъазыхымкӏвагьи абазаква дгвакӏван рхӏвитӏ. Угвы зынла дгӏащтӏнахуата акӏвын дшаъаз. Ауаса дшаъазгьи йатасхӏвахитӏта, йджьауапкӏра мчын. Йара йыхъвдаквуцӏазгьи йчпушын, уара закӏ гӏауыхъвдаквырцӏазтынгьи йуымчпакӏва уцӏыхъва дгьтымцӏуашызтӏ. Хӏуагӏахъа йгвы рызйыхьуан, йгвы рзыцхӏун ауи йанакӏвызлакӏгьи. Ауи зысхӏвауа са закӏ гӏасгвалашвахитӏ, абари апшта йапхъахауа курс сгӏалгагӏвацан, бзита хӏабадыруан ауи азаман Жори сари, сгӏалгагӏвацан, ауи агӏан стройотряд хӏва йызпхьаквуз йарагӏвацан, щардан, зымгӏвагьи ауаъа йалаланыс ртахъын, йызтахъу зымгӏвагьи гьнарымахуазтӏ. Са сызлаз ауи апш астудент нхарчва гвып йара Къарча уангӏарылцӏра агӏан ауаъа гӏвзаводкӏ гылан. Ауи азаводква дыргылгӏвацун. Вот инструмент завод хӏва йызпхьауа, абари апны са сынхун гӏвынжвагӏвкӏ хӏнадзауата. Август ахъаква рапш анылагьи арылагьи йаъамкӏва йгӏамдырдзакӏва дхӏызнейтӏ. Ну, комсомол знапӏыцӏу Жора дгӏайдтӏ рхӏван, днанагин, дызнайа ачӏвыйа, ара Къвмыш апны йгылу амузей, абана ащхъа хъысыртаква зхчаз рчвахъабагаква ъагӏвну, ауи гӏахъыртӏуаш гӏвацун ауи агӏан. Йаргьи йгӏвнарцӏушыз гьырзынамхъума закӏыта йаъан. Абарауа ащхъа хъысыртаква рпны гвыпкӏ рщтита, абари йщтӏакву зымгӏва атопхква ракӏвызтынгьи, апатронква ракӏвызтынгьи, ашвокьква йаъаркӏваху. Ауи зысхӏвауа август йзаквдыршвауа, ауи рыцӏа йаншуару июль, августква рагӏан ацхӏашвы ратитӏ, адынаква, агъьалква диква йгӏарыдцӏитӏта, ауат бжьара гӏанхитӏта, ауаъа кӏара гӏауаухныс ауаштӏ. Ауамкӏва щта сызара спшдзахьайа йцауа зымгӏвагьи агвы йыквгӏархъвшвалун. Ауаъа йнейын, дызнейызгьи ауи акӏвпӏ, анылагьи арылагьи, арылагьи цгӏвума хӏцушын, йгӏарылихитӏ, хӏа дхӏчӏвытагьи, хӏуагӏа дрыуатагьи аджв дцара атахъын. Атахъын ансхӏвурагӏан йара йакӏвпӏ ауат йщаквзыргылуа, хӏыхьызгьи рылазара атахъыпӏ, йхӏван, ауи са дсызнейын, йштахъу учпа, лаура урыццара атахъыпӏ, йхӏван. Са уаъа гьсыздырам, сгьымцастӏ, швзырцуш ауаъа Учкъвылан йауата гӏвычкӏвынчва. Швгвып йалазлуш датшагьи пщгӏвы, вот, абари акӏвпӏ, швхъалитӏта, йшвауа гӏажвгитӏта, абара амузей ангӏахъытӏуа йрахӏтуаштӏ, йхӏван. Абарауа зджьара абарауаса йапхъахауата, могьи нынагьи ахӏвара сайхамырдзаскӏва йчпара атахъыпӏ, йчпара атахъыпӏ. Йгӏашвума щта кӏара? Йгӏахӏвун щта, уанцарагӏан ауаъа ауахъгьи апшищти аукви хӏшӏыхьуа ауаъа ачатырква хӏрыцӏапхьатӏ, ацӏыхъван щымцӏадза хӏгылтӏ, хӏхъалан. Хъалыргьи йгьмайрам, ауаса йгьгънымызтӏ. Йхӏауыз хӏаутӏ. Хӏара ртмакъква йыртахӏцӏатӏ, хӏгӏакӏнылхын йрахӏтахтӏ. Ауи закӏы, ауат зысхӏвауа, ауат зымгӏва йара йыхъвда йыквын, йара ауи акӏвын йазызкӏкӏуаз, ауи комсомол анухӏварагӏан ауатква зымгӏва йрыхъпшылуан. Йшцауала, ауи Марыхв ахъысырта ахчагӏвчва рмузей адыргалыз йаргьи шваргьи швалацӏара гьмачӏым йшцауала. Ну, мачӏ щардата йгьсыздырам, хӏалан. Йаухӏварыквын, ну, Марыхв гьакӏвмызтӏ, хӏа хӏъацаз абарала Учкъвыланла Нахар хӏва йаъан, ауаъагьи айсуан, арахь Кӏлахор щхъа хъысыртагьи, Марыхв щхъа хъысыртагьи, ауат зымгӏва шацу, хӏа рыцӏа амара ацӏцӏыртала йаъаз апны хӏырщтийын, ауат гӏахӏаутӏ. Ауи закӏы. Амщтахь датшагьи закӏ гӏасгвалашвахитӏ. Йгӏвбахуа курс сапхьауата, ну, ауаъа профессор хӏазрыпхьуз, турыхдыррала хӏазрыпхьуз апрофессор тшрыхӏазыр, темакӏ гӏаситӏ, башта айсра ду йазынархата тшрыхӏазырта, акрай конференция, астудентква нкъвакъвуаштӏ, ауи уцара атахъыпӏ, угӏачважвара атахъыпӏ, ну, хӏинститут уара ухӏщтиуаштӏ, йхӏватӏ. Ну, мо дына гьаъам, атема гӏаситын дджвыквылхтӏ, мшкӏгьи гӏвымшкӏгьи сныкъван ацӏыхъван Жора дангӏасынйауа хӏшымгӏвайсуаз. Ари бари йгӏасархӏвыз, Жора, схӏватӏ, ну, сызлалгуш ауи йгьсыздырам, йаухӏварыквын са турыхдырра факультет сгьапхьум, са филологияб, бызшва, литература, ауыгьи хӏапхьитӏ, ауаса хӏшапхьауа датшапӏ. Ауи аъара цӏаулата ауаъа Ставрополь астудентква сранкъвакъвуа, акрай астудентква сранкъвакъвуа апш, ну, пхащаракӏ гӏаншарыквын щта, схӏватӏ, зымдыруата. Ужвы сгвжважвитӏ, уачӏвы хӏанйырйа, йхӏватӏ. Уачӏвхуз хӏайчважваз дангӏай арыпхьагӏв шӏакӏгьи дицхӏайттӏ. Турыхдыррала йара йанбжьагӏвчван, ну, йара курскӏ йаламызтынгьи, йара заманкӏ йапхьуз чкӏвынчван, къарча чкӏвынкӏ дицхӏайтӏ. Ари, ауи йара йшӏахъала са дыздыруан, хӏа хӏгӏайымрыпхьузтынгьи, ну, турыхдыррала студентква йрыпхьауа дынхауа далагахьан. Ари дарыпхьагӏвпӏ, йхӏватӏ, азцӏгӏарагьи йгӏаншакву, абари уицӏгӏуштӏ, ари дгӏауцхърагӏуштӏ, йхӏватӏ. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата ужвы, йхӏватӏ, са хӏпныла сцахитӏ, йхӏватӏ, ауи щта араса йхъвжвыкӏьхуан. Унейтӏ, йхӏватӏ, уахь хӏпны книга бзикӏ сымапӏ, йхӏватӏ, апартизанква шайсуаз агьиуаз йырзынархата. Йара дхӏисапчын, ауат зымгӏва зхӏвауа, ауаса атурых йанакӏвызлакӏгьи атурыхдырра дхънахуанта, ауыгьи закӏыта ауаъа, ауи йгӏаситын, ауыгьи ауат зымгӏва щта, ауи бзирала, йбзира гӏвацума, но йтахъымызтынгьи уадицӏалуашын, ауаъа саргьи сшвун щта, счкӏвын, адна салагагӏвацитӏ апхьара. Срыхӏазыртӏ, сцан, но йшатахъыз апштагьи йакӏвшатӏ, грамотагьи хъагьи гӏахӏыртын хӏгӏайхтӏ. Ауыгьи закӏ. Ауи апш швапхата, ауи апш йгӏаугвалашвахуаш щарда йнадзитӏ. Ауи акӏвын Жора дшаъаз. Ауи закӏы. Йатасхӏвахитӏ, йчпалакӏгьи йуагӏа рыхъазла йгвы йыхьуан. Ауи акӏвын ауат зымгӏва ауаса йзичпуз. Датшагьи хӏалькӏ йалан ауи. Йчпалакӏгьи дазыгвжважвауа йчпун. Йпсы йадырквщузма щарда дшнамиуашыз, ауысква ласы-ласта йырхъйун, йыхъвда закӏ ыквызтын, ауи йшатахъу апшта йнайырдзанадзыкӏ йара дгьымтынчуазтӏ. Йгьи ласыта. Ласыта, щта, йшауаш апш ласыта. Ага дгӏазылгаз турыхдыррамызтынгьи, атурыхдырра йпсы йалан. Щарда йнамихуата, ауи абарыла Черкес обкомла дгӏаргахтӏ. Ауи йынхаща, йчпаща, йымцӏасща здыруаз анхагӏвчва рыла дгӏаргхын, араъагьи бзидздза дынхатӏ. Араъагьи дъанхалакӏгьи, дшынхалакӏгьи йуыс йатахъыз найырдзун. Ауаса атурыхдырра гӏайхътаслун. Дхънахуан. Хънахуан, ауи йща йалата гӏацӏцӏуаштӏ. Йаргьи ауи зысхӏвауа, йаргьи аспирантура дырцуцатӏ. Дырцуцатӏ зысхӏвауагьи ара ща амапӏ. Ауи азаман область йтырщтта аспирантура ари днашвахв, швгӏайцхърагӏа, ари днахӏщтитӏ хӏва швъарымата аджвы йгьрымщтиуазтӏ. Абара обком партия зырхӏвауа йарыбагъьан, хӏа апхьахьа щардачва республика мызта область апны йхӏымапӏ. Ауат нхарта йгьхӏзадгалуам, уже аспирантура йызхӏщтиуаш ачӏвыйа ашӏаква рхӏвунта, ну, рейшата ауаса йрымхӏварыгьи, ауи акӏвын йзызцахуаз, йгьрымщтиуазтӏ. Жора ага щапӏчӏварыс йыртыргьи, сидырума, дрымщтийыргьи, Жора йгвы йтаз наймырдзазарквын дгьжорамызлушызтӏ. Ауи злаздыруа саргьи сквшквакӏ анцӏы йара ауи санйатӏ. Тбилиси аспирантура санцушыз, ауат Инжиевский йымачвшва ауи акӏвын щта йызнапӏыцӏаз, Компартия Къарча-Черкес апны йымачв ацӏата йгьхӏызуытӏуашым ухӏван рейша гӏасархӏватӏ. Цӏабыргыта арахь арыла гӏахӏваразшва датша закӏ йшаъазлакӏгьи йшырдыруа гӏанакӏуата закӏ гӏасырттӏ датша секретаркӏ. Ауи Жора турыхдырран дъацуз, са бызшва дырран, ауи йуыс рыцӏагьи йбаргвын. Ага ауаса йаъазтынгьи аниха, дариха закӏ гӏайхъвыцуамцара, песпамца аспирантурамкӏва датшаджьара дцан, ауыла аспирантура дыцӏалын уахь дгӏанхатӏ. Ауаъагьи швабыж бзита, швабыж цӏарата, ласы-ласта йшихабзаз апшта дынхатӏ. Ауи агӏангьи ужвыгьи ауи аспирантура йгӏаунатуа хысквша руацӏала дмачӏ-сачӏгӏвыпӏ диссертация дызгалта йзыхчата йгӏахъынхӏвыхуа. Жора ауи дахадзатӏ. Жора ауи дахадзатӏ. Дызхадзазгьи йгьбашамашам, йгьмайрамызтӏ, акапитализм ащаквгылща йазынархаз хӏкъраль ахъазыгьи йгьахъазым, абара хӏышта, хӏышта зысхӏвауа Кавказ шта апны капитализм шгӏаншуз йалкӏгӏата, акапитализм ащагащаква акытымлыквхӏара апны квпшырата йрымаз йшщаквгылуаз агьи йазакӏвын дызнхалуаз. Ауи уа дынхалра ахъазла, ана уцан, уцан, упшыта гьита гӏвацала ушпанхауа хӏва уазцӏгӏата закӏ ануцӏата ауыла диссертация гьузыгӏвхуам. Абараъа архивква швабыжта уынхара атахъыпӏ. Атурыхдырыгӏвква рпны ауи пӏатӏаурта гьуауашым. Уара уырхъвыхрагьи, уара ухъвыцщагьи. Уара ухъвыцща ауи ацӏыхъван йгӏауырбахитӏ. Ауат ауаса ухъвыцща злаурыбагъьуш, йызлащаквургылуаш, мыц шуымхӏвауа йа ушымгӏващауа злаурыбагъьахуа архив швъаква ракӏвапӏ. Ауат закӏы сквшышвкӏ ахъыцӏтӏ, закӏы рыцӏа йшӏапӏ. Ауат Ленинград, ауи ахьыз апхъа Ленинградгьи, Москвагьи, Ставропольгьи, Кавказ ацентрквагьи, ара Черкесск апынгьи щарда швъа щарда хъирышвттӏ. Ауи закӏы, ауи заман атахъын, ауи гвымчӏвара атахъын, ауи къару атахъын. Йгӏвбахауата, ауи йапхъала абари анаука рхъвыхра акӏвзыршауа рсатьа йгӏатамылсыз, зунашва рымчпасыз швъа бзидздзагьи асатьа йгӏатайгатӏ, йапхъахауата ужвы йынхаквауа, йзыгӏвкваз дара йырдыруан, ауи гьакӏвым, ауи ауаса йапхъахауата абауа заман йынхаквуз рхъвыхыгӏвчва йрымдыруаз швъа бзидздзагьи асатьа йгӏатайгатӏ, ауигьи уыс дупӏ, ажва гьалам. Йырхъвыхраква рпны йынхара, йыршӏыйара хӏазгӏайхырквын, Жора йатаркӏвах абара комсомол анхара апны зымгӏва йара дшырзынадзуз апш, араъагьи акапитализм гӏваца, ауи атурыхдырра гӏваца гьакӏвымызтӏ. рхъвыхрата йгӏащтӏихуаз. Ауи диссертациян, ауи ажва гьалам, заман азалихын, нахьад зымгӏва кӏайпсан дадынхалтӏ, йанайырдзан закӏгьи адиссертация йхчатӏ. Ауаса йгӏайтынхаз йырхъвыхраквала хӏырпшрыквын, атурыхдырра йахъазымкӏва датшагьи нархара щарда тшырзынайырхун Жора. Йапхъахауата абаза уагӏа ркультура гӏазырбауа, ркультура атурых йазынхауа нархарта бзидздза уыста йчпан дрыдынхалтӏ. Ауи йауапӏ абазаква рдунейпшыща апны, рхъвыцща апны ауапчакви ажвгӏвандакви гылартата йрыму, космонимия хӏва йызпхьауа. Аллахӏ дузыразхатӏ, Сергей, джьащахъвара щарда гӏахӏургӏаз уахьчӏва. Ужвы Хӏвран Шахӏамби дшгӏайгвалашвахуа хӏапшыпӏ хӏжурналист бергьльы Аджьбакь Хӏаджьисмель. Хӏызту асквш гӏаншарала йбайапӏ, ауат агӏаншараква йрыуата са сшазхъвыцуала, йшспхьадзауала, рыцӏа йхъадакву гӏаншарата йспхьадзитӏ абаза турыхдырыгӏв, зымгӏвагьи йацырдыруаз агӏвычӏвгӏвыс апатриот Хӏвран Шахӏамби Шахӏвали йпа дгӏадырйщтара йахъыцӏуашыз асквш 70. Ауи агӏвычӏвгӏвыс йюбилейква хӏрыквгӏашӏасхьатӏ, асквш 100 анихъыцӏуашызгьи, 60 анихъыцӏуашызгьи йбзазара амгӏва шакӏвшаз гӏахӏгвалашвахтӏ. Ауи асхъан сквш бзидздза хъыцӏхьатӏ ауи щтара. Дгӏазгвалашвушызгьи, сидрума, йзахӏхӏвушызгьи рыцӏа бзита хӏгвква йыртан, рыцӏа бзита хӏхъаква йыртан. Ауаса азаман агӏвста асквшква йгьрыцрымгатӏ ауи йызхӏыму, сидрума, хӏгвалашвахраква. Ауи джьащахъвапӏ. Йацы йгӏаншазшва акӏвпӏ ужвгӏандзара йшызбауа са схъатала. Ауи ажва хӏатырла сынбжьагӏв дгӏасгвалашвахуата хӏва уысакӏ йзынасырхан йызгӏвытӏ, ауи ззысхӏвауа ауи акӏвпӏ. Ауи йызгӏвыз, ауи сквш бзидздза хъыцӏхьатӏ йызгӏвищтара. Араса ажваквакӏ спсахтӏ агьийын, арахьарат зымгӏва закӏы сымпсахуата йара уахьчӏва йзызгӏвызшва йаъарыкӏвапӏ ауи ауыса. Ажва хӏатырла, март йацбапӏ асквш 2000, сквш 21 гӏацылтӏ, марацта, йачӏвацта схъвыцра угӏадсылтӏ, гвымдзыгӏвта уари наудасын ари аъара сквшы, гвыгӏвмыгӏвта йсыршатӏ саргьи угӏасхътасын. Ауи ауыс анызгӏвуаз асхъан араса сгвы йтаз, схъа йтаз ари акӏвын: асатыркӏ айшысдзапӏ ауаъа, асатыркӏгьи ауырапӏ. Ауаса йызчпаз ауи акӏвпӏ. Йара йницӏыз аныбыжь айшысдзан. Ауи асатыр айшыс ауи йаквсыргӏапстӏ. Ауаса йхаз ауысквала йгӏауахвырквын, йхаз ауысква ауаъа йщарданта, ауи ауыс асатыр йара йсымдырдзакӏва, йсмадзадзакӏва араса рыцӏа йауырахатӏ. Азакӏы ауырата, азакӏы айшыста ауаса йгӏайуамца дгӏасгвалашвахтӏ сынбжьагӏв. Сидрума, сынбжьагӏвгӏвацала йзысхӏвата ауыла сгьалгум ауи сара. Хӏацынхатӏ. Йара гӏвыракӏ, сидрума, хӏаднакӏылтӏ. Йаргьи, Тӏыгв Володя рыцхӏагьи саргьи. Ауи абар араъа хӏпахь йыквпӏ. Арахьари йара далахӏхъмаштылхныс ахъазла йара йгӏайтынхаз йазхӏкӏкӏытӏ, сидрума, хӏарыф-хӏарыф йадхӏкӏылхын адуней йгӏаквыгӏжьхтӏ абар. Ауи сквш 60 анихъыцӏуашыз асхъан ауи йадахӏвуата адуней йгӏаквылхтӏ. Хуранов, «Труды, исследования, материалы». Ара апхъазва пшдза гьаныпӏ ауи, йара йыцапхьаз, аспирантура апны йыцапхьаз атурыхдырыгӏв, Къабарт-Балкъар йауу атурыхдырыгӏв, вот, ауи Хазбулат, ауи йапхъажвагьи алата Дзамихов, ара апны йара йсуратгьи абараса пшдзата араса йтахӏыргылхын, дгӏахӏгвалашвахуата. Йгӏайтынхаз зымгӏва, ну, ари йцаз цатӏ, ауаса йгӏацӏымцӏуата йгӏанхаз зымгӏва Араъа апны йалахӏыргылхын, дхӏхъмаштылхуата адуней гӏаквылхтӏ ауи. Ауи ззыхӏчпаз асквш 1988 адуней йхӏваджьтӏ йара. Ауи адуней анихӏваджьуашыз ауи асквш агӏан Гвым рюбилей акӏвшатӏ, сквш 259 ахъыцӏтӏ акыт. Ауи анырчпуз майа 21, уахьчӏва йъагӏадза сыла гвы йыцӏаркӏвапӏ ауи, майа 21 атшын, амшгьи бзита, лашарата, пшдзата, пхагӏвыта, ауаъа Къылыч Рауф рыцхӏагьи хъагьи аъан, араса гвып бзита хӏаднагалын, йаргьи ажва гӏайыртын, йаргьи дгӏачважватӏ ауаъа, ауи юбилей апны. Ауи щта дангӏачважвуз асхъангьи йхӏватӏ, йгӏаликӏгӏатӏ: уыста йхӏпыру щарда йнадзитӏ, йхӏватӏ. Ари адгьыл, Сидрума, хӏызквбзазауа щардала йхӏзыбжапӏ хӏара. Йалкӏгӏата ауи ззыбжу, йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏа ракӏвпӏ, йхӏватӏ ауи асхъангьи. Ауи цкьата ауи адгьыл ащаквагӏажьра атахъыпӏ, цкьата ари апсыхӏва апны йткӏгӏара атахъыпӏ хӏара хӏмакъымква, Сидрума, хӏара хӏуаридада, хӏапхъанчӏвиква йырхӏвуз, хӏара хӏхабарыжвква, Сидрума, ауат хӏымрыдзуата зымгӏва йгӏахӏхчата йащтагӏайуа абанпара йрахӏтхра атахъыпӏ, йхӏватӏ. Ауи хӏзычпузтын, ауи асхъан хӏара закӏы хӏмагӏныпӏ, йхӏватӏ, закӏы хӏашӏыста ари адуней хӏыквпӏ, йхӏватӏ. Ауи са сшапшуала ауи уасйат ажвата йхӏватӏ ауи асхъан ауи. Йауухӏварыквын, ауи юбилей анахъыцӏ амщтахь гӏвымызкӏ араса мшквакӏ йацта йанца асхъан Москва апны щта йгвы дыркъьатӏ агьийын, ауи дгьгӏацымхагвыщахтӏ йаргьи. Гӏвымызкӏ мшквакӏ ацта акӏвпӏ йахъыцӏыз. Ауи амщтахь Тӏыгв Владимир рыцхӏа араса йгвы гӏайыцӏасын, араса тшыткӏ йзигӏвтӏ ауи. Ажваквакӏ араса гӏвнапакӏ ахӏа йгьнадзум йзигӏвыз. Ахьызгьи йыздырхитӏ ауи йшахьицӏаз, щарда нзымцӏыз, щарда зхаз йхӏван йахьицӏатӏ. Ауи акӏвзапӏ йаргьи ауыс ауаса йызцаз, закӏы айшыста, закӏы араса йауырата. Ауи апны Тӏыгв Владимир рыцхӏа йгӏаликӏгӏатӏ: ауагӏа ргвы йгӏатахауа сквш щарда нызцӏуа йгьахъазым, йхӏватӏ. Щардала ауагӏа ргвы дгӏатахитӏ сквш мачӏ нызцӏыз, Сидрума, Хӏвран Шагӏамби рыцхӏа йхъацӏа тара дтагылгӏваца дакӏвын йаргьи дхӏнапӏыцӏцӏтӏ, йхӏватӏ. Ауаса ауи йхаз ауи аъара йщардапӏта, йбзирахараква ауи аъарала ауагӏа, Сидрума, йрылайган ауи аъарала. Ауи дырхъмаштылхуата араса сквшышвкӏ нызцӏыз йчпаз аъара йчпазшва ауаса ргвы дгӏатахуштӏ, йхӏватӏ ауи. Хӏара йхӏборчпӏ, йхӏватӏ ауи асхъан Тӏыгв Владимир. Ауи йгӏайтынхаз зымгӏва йгӏазыгӏгата адуней йгӏаквгӏажьныс, йхӏватӏ, йгӏацӏхӏщтхныс, йхӏватӏ. Ауи хӏылшузтын, ауи асхъан хӏара, Сидрума, йара йхӏылцӏыз ачкӏвын Хӏвран Шагӏамбигьи син йызхӏыргылуаштӏ, йхӏватӏ. Хӏара хӏхъагьи ауи апш син азхӏыргылуаштӏ, йхӏватӏ. Швара йшпажвбо, йхӏвитӏта ауаса азцӏгӏара гӏайыргылитӏта ауи йгӏвыра ауаса далгитӏ ауи. Аллахӏ йбзирала абар йхӏылшан адуней йгӏаквылхтӏ абар ауи йгӏвыраква. Ужвы хӏара адуней йыкву, Сидрума, закӏы арса ауагӏа рыхъазла закӏы зхауа, йызчпауа, ауи агӏвычӏвгӏвыс дхӏхъмаштылуата дынкъвыгӏгара атахъыпӏ ауи, йыхьыз нкъвыгӏгара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, агӏвычӏвгӏвыс дъадзархъмаштылуа акӏвпӏ йыхьыз бзата ауагӏа йъадзарлазлауа. Ауи ахӏатырла са сшазхъвыцуала, Хӏвран Шагӏамби йыхьыз ужвыгьи сквш щарда, сквш щарда хӏуагӏа йрылата йбзазуштӏ. Йауухӏварыквын, ауи йхаз ауысква абгапӏ, йбзапӏ. Ауи йхӏваз ауысква йыршӏпшитӏта, йара уыжвгӏандзарагьи хӏара хӏчкӏвынргӏа закӏы арса рчпаныс ргвы цхӏауа арса йгӏадзынгылитӏ. Ари арат агӏвыраква гӏвбагьи, арат Апсны йара ауат дрыщтаныкъвун, рапхьахьаква бзидздзагӏва йдыруан ауи Дзидзариагьи хъагьи ауат, Чирикба Вячеславгьи хъагьи ауат йацапхьатӏ ауат Москва апны. Йара гӏвнабзазартакӏ йыгӏвната. Щардагӏвы ауаса бзита дырдыруан. Ауи арала хвы йыманта ауат йанацапхьуз асхъан аспирантура апынгьи Шахӏамби гьрымхӏвузтӏ, Шах хӏва йыпхьун. Ауи хвы йзырбауата ауаса йзырхӏвун ауи. Йаргьи щта ауи шахкӏ дйапшын ауаъа. Зджьара закӏ гӏаншазтын йгӏадзунта ауи йшӏацӏгӏун. Йаргьи йхӏвуш гӏайауан зынла. Ауи акомсомол дабжьатӏ, йауухӏварыквын, ауагӏаква дызрачважвауа, сидрума, ауат арса закӏыла арса йгӏахъикъьалныс йылшауа. Йауухӏварыквын ауи йара щта дматематикпӏ, ауи дгӏазылгаз физмат акӏвпӏ, Къарча апхъапхъадзата дгӏазылгаз. Ауи щта йара уагӏвацагьи йызхъушын ауыла дынхазарквын ауи, ауаса дгвымчӏвамзарквын. Ауаса дазхъвыцын, датшагьи дапхьахтӏ ауи, йгьи турыхдырыгӏвхатӏ, историкхатӏ, аурышвква рхӏваща. Ауыгьи гӏацӏигахтӏ, ауи аспирантурагьи дапхьатӏ, диссертациягьи йхчахтӏ ауи. Комсомол апны щта дынхатӏ, йсхӏватӏ, ауи гӏалскӏгӏатӏ. Ауи амщтахь амузей апны данынхуз ауи швабыжта арса щарда-щарда йгвы йтата ауаса дгӏабзазатӏ. Ажва хӏатырла, ауи йтахъын Гвым апны, Аллахӏ йхӏвузтын, арса заман тшыткӏ шгӏасауа Гвым апны музей гӏахъыстӏуаштӏ хӏва ауаса йгвы йтан. Ну, гьахамдзатӏ, йшпучпуш. Ауаса хӏкытква рпны йгӏбитӏ ужвы, музейгьи гӏаншатӏ, датшагьи гӏаншатӏ арса. Ауи амузей апны йара уахьчӏвагьи ауи дгӏазгвалашвахуа щардагӏвыпӏ. Ауи йчпаз, йгӏайгыз аэкспонатква ари Шахӏамби йгӏайгын хӏва йырдыррыквитӏ, йара уахьчӏвагьи уцарыквын йгӏауархӏвуаштӏ ауи. Йшаъазлакӏгьи хӏычкӏвын йхаз ауысква ахъазгӏваца, сидрума, апша йгьамгатӏ, ахъазгӏваца йхата йгьырхъмаштылхтӏ. Ауат йабгапӏ, йгӏадыритӏ, Аллахӏ йбзирала. Ужвыгьи ауи дгӏаугвалашван уахьчӏва закӏы йзысчпапӏ, закӏы йзызгӏвпӏ хӏва. Аллахӏ дузыразхатӏ уаргьи, Заур. Дгӏахӏгвалашвара атахъыпӏ ауи, дхӏхъаштылра гьатахъым. Атурыхдырра апны ауи апш дукӏ йгьгӏадрысабапуам схӏварыквын, мцы схӏвапӏ, ауаса ща тата дукӏ йрымчпауа атурыхква, ахабаргӏвыраква, абаза турыхква, абаза локӏква швъа йанырцӏа уищтара сынчӏва ауаса 200-кӏ йнаднацалитӏ. Ауи азаман ашвъа йанымыз щарда аъаркӏван. Ауи акӏвымкӏва рыцӏа йхъадугьи йгӏауазхӏвуаш ахӏбачва аъаркӏван. Абари ауи азаман Жора йара йтурыхдыррагьи йачвыгӏайгъычуамцара азаман йхъа йара дшхъвыцуазла ари рыцӏа азаман царквын йгьхӏаухрым йхӏтахъхуштӏ ззихӏвуз, турых локӏ хабарыжв щардан йцӏатӏ ашвъа. Ауат абараъа 10 сквшакӏ аъара цӏитӏ йгӏацӏырщтхыз, ауи йгӏайтынхаз анхараква разкӏкӏра аъапӏ, ауи апны бзидздза гӏаншвалтӏ. Джьащахъвапӏ ауат шаъу. Ауи амщтахьла датшагьи закӏы. Решата ауи апхъапхъадза хӏананйуз, хӏанабабуз, сидрума, уыскӏ ацахӏхитӏ схӏварквын, хӏынхартаква гьазакӏымызтӏ, са сстудентын, йара анхара далагахьан. Ари ажва гӏанакӏуа ачӏвыйа? Ари удырума? Арахьари удырума? Ари йшпапхьауа? Ауаса щарда хӏынкъвицун. Йара цата хӏисап зчпа хӏва зны йгӏахӏхӏвыргьи зны хӏичвпхащун, мачӏкӏ дхӏахӏбан, уртлагьира зымгӏва хӏацъарахазтынгьи, хӏанбжьагӏвта хӏацӏынхузтынгьи, гвыхӏвушызтынгьи мачӏкӏ дхӏахӏбан. Уыс щарда учпазтынгьи урхъйазтынгьи уымпхащауата уазымцӏгӏузтын йгьуауашым. Ауи дгӏасцӏгӏитӏ гьсхӏвум. Ауи ацӏыхъва дтагылан. Ауи ацӏыхъва дтагылан закӏы, йгӏвбахауата йара ауи акӏвпӏ уыста йхӏыму. Ачӏвагӏата тшыззыгӏбжьагӏврата ажваква гӏадырра атахъыта акӏвпӏ. Ауат жвдырума хӏва мачӏкӏгьи хӏарыкӏьагьауа дангӏахӏцӏгӏуз аъан. Дызгӏахӏцӏгӏузгьи йхъагвы аквыта йара дрыдынхалхьатӏ, йара йазикӏытӏ, бзита йдыруанта акӏвпӏ. Ауи йхӏисапчпара, йъачӏвагӏа ауи закӏылагьи йгьазынархамызтӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи. ауат ажваква, ауат ажважвква, сейдрума, уахьчӏва йхӏымхӏвахуа ажва щарда, дара бзита ауат йдыруан. Аллахӏ дылзыразхатӏ йан Джансурат, бара ауи агӏан хӏа абазищта йакӏвхъауа филологияква ркафедра акабинет апны дынхун. Арыпхьагӏвква рапш бырдзакӏта астудентква ауыгьи йалрыпхьун хӏва йауаштӏ, ауи лыбызшва швабыж йцкьан, швабыж йбайан, ауыгьи ажва гьалам, йгӏалшӏикӏгӏатӏ, ауаса йаргьи кӏара зикӏкӏван. Ауи швабыжта йгӏасгвалашвахлитӏ щардала, ауи джьащахъван ауи шичпуз. Ауи йгӏаквсхитӏ дара йазикӏкваз йырхъвыхраква хӏхӏватӏ, ауаса йазикӏкӏыта абаръа йаншвалыз швабыж йджьащахъвапӏ. Ауат йрыуапӏ ахӏвра хьызква, цӏла хьызква, хӏыпш-хвыпш хьызква, агӏайыра хьызква, хъварб хьызква, апслачва хьызква, ауаса-ауасамцара арса гвып-гвып йгӏасшауамца сгӏарпшын, 50 аъара йнадзитӏ ауи зыхьызква зикӏыз агвыпква. Ауи уахьчӏвагьи, уахьчӏва дара филологква ауи арадзагьи гъагъата ауаса йанаднымхалуа гӏаншитӏ. Ауи апслачва хьызква хӏва саргьи сымаджьащахъвапӏ, ари сгьампхьастӏ, ари апхьага, ауаса йара йанылма ауи? Йанылтӏ, йанылтӏ ауат. Хӏапхьапӏ щта хӏаргьи хӏахвтӏ. Йанылтӏ, швабыж йджьащахъвата. Ауи азаман хӏаргьи джьакӏ гӏадырквун. Мачӏ щардазтынгьи дзы хӏталуанта апслачва хӏкӏуан, архъа абна хӏцун, агьиуан, ауасамцара уанырзыпшгӏауа, хӏай-хӏай, йудыруа апшта жвабала рыцӏа йайхӏата йузыгӏащаквыргылхитӏ. Ауи апш нхара бзидздза йчпатӏ Жора. Амщтахьла йджьаущушта йаъу датшагьи закӏы санйатӏ. Йара хьтӏви агӏадзаздзагьи дзасщитӏ. Хӏуагӏа рыуа ауа аурышвква частушка анырхӏвауа, ауаъа йащцатӏ, йаъанагьи йанырхӏватӏ. Хӏуагӏа рыуа уахьчӏвагьи ауа частушка зырхӏвауа абзибара ашва чкӏвынква хӏва йрыпхьитӏ. Ауат хӏымата йыздыруа мачӏ-сачӏпӏ. Ауаса Жора ауат йрапшта абараъа йаншвалтӏ, ауатгьи бзидздза ницӏатӏ. Йудырхуазтын, йуагӏахьазтын, хъвагӏата швауара пшдза щардан, машина гӏайиди, бензин ашахьиди, уари сари хӏбзибара уан дашахьиди хӏва. Абар ауасамца ауат рапш частушка пшдза щарда араъа йаншвалтӏ. Аколхоз, совхозква анщаквгылуаз агӏан. Абар ауат йрапшта абара бзидздза аныпӏ. Ауи дара гвы гӏауыцӏанакӏитӏ йаргьи дара, ну, уахьчӏва йъагӏадзазгьи са санапшуа агӏан йджьасщитӏ. Йара йгӏашӏыспхьадза гӏагӏвацапӏта зджьакӏы. Йгӏашӏыспхьадза схӏварагӏан сгӏарыпхьуштӏ гьсхӏвум, йара йдынаквуз асаби уысаква. Абар ауи йгӏвкваз. Амщтахьла йара ауи Дзиуара Хъважвду йшырхӏвуз, Дзиуара Апсуа йшырхӏвуз, Дзиуара Къвбина йшырхӏвуз, Гвымлокт йшырхӏвуз, ауат вариант щардан, ауатква гӏвадзара ницӏатӏ. Дзиуара йапхъахуз аквпшыра, ауи ажва гьалам, ауи апхъалагьи йаъазарын, ауаса йапхъахауата айсра апхъала лымтатидза йанылцӏатӏ. Ауаса ауи лпны йану акӏвымкӏва гьара датшагьи вариант щарда ницӏитӏ. Абар адынаква зысхӏваз абзибара ашва йшысква. Ауасамцара датша ачӏвыйа араъа апны асаби хъвмарщаква швабыжта зымгӏвамызтӏгьи, ауи амщтахьла Тӏыгв Владимир ауат бзидздза азикӏыхтӏ. Гӏван йгӏацӏищтӏ щта йазкӏкӏраква рпны, йдиссертация апынгьи Тӏыгв Владимир ауат йбзита дгӏарыквчважвитӏ. Ауаса Жорагьи ауат бзидздза йчпатӏ. Ауи амщтахьла ахъвмарраква йшхъвмаруаз. Йаъапӏ уахьчӏва зыхьыз гӏадыруата рхъвмарща ангӏамдырхуа. Ауи апшгьи бзидздза йгӏватӏ. Ауи амщтахь хӏампӏал шырчпуз, сакв шырчпуз, ауасамцара ауи апш. Къвалы йшасуаз. Къвалы йшасуаз, абар апны ауи апш зымгӏвамызтынгьи азджьакӏ кӏьампӏыл йшасуаз, абар ауат. Хӏацкъьа, йшпапхьуз ауи хӏацкъьа анаурщтуаз? Щта, ну, йуасхӏвитӏ, абар ауат ауи дызпхьаз, ачӏвагӏа злагӏацӏигаз йачвыхъарапӏ. Ауи амщтахьла рыцӏа мачӏкӏ йазаргванызтынгьи атурыхдырра аспирантура дызлагӏалгаз, ауыгьи ауи гьакӏвым, ауаса ауи абызшва, ауагӏа, абаза уагӏа ркультура, рхъвыцща, рдунейпшыща гӏазырбуз, абзазара йалцӏхуаз, йыдзуаз рыуа щарда йзыгӏакӏтӏ, йыла йабатӏ, ауат ласыла йшыдзхуаш йдырквщым, ауи са йгьсыздырам, ауаса ауат тшырзынайырхан, абар ауат анылагьи комсомол нхарагьи, арахьарылагьи датша нхарагьи хъагьи шацйырцузымцара, абауатгьи йзычпатӏ. Амщтахьла агвхъагӏваква, ну, къабардыргӏа ракӏвапӏ хӏтурых апны, ауати хӏари йанакӏвызлакӏгьи хӏацымгӏвайсуан, азджьара зарар хӏзырхауатагьи хъагьи йалачважвауа щардагӏвыпӏ. Ауаса Жора йхӏаль цӏасква рпны датшагьи закӏ гӏалкӏгӏа йауитӏ. Абарауа йыцапхьуз, аспирантура йыцапхьуз къабардей чкӏвынкӏи йари йацылан, абазакви акъабардкви ртурых, йацгӏайуаз ртурых апны разазыъаща йазынархата нхара бзидздза ргӏвытӏ. Абзира гӏаузырбауа, хӏтурых шазакӏыз, арыцхӏагӏагьи абзиква, абзираквагьи шацыгӏбуз рзыгӏарбауата нхара бзидздза ргӏвытӏ. Ужвы хӏтурыхдырыгӏвчва йрыуата зымгӏва гьсхӏварым, ащардагӏв гьсхӏварым, йаъапӏ. Уагӏа закӏы хъатакӏ гӏарахвитӏ. Хъатакӏ гӏарахвитӏ, закӏы йтахъу закӏ йауызтын, ауи арахьарат гвлачвата йбзазауа ауагӏахъаква рбзирагьи ргвымхарагьи дащцамкӏва йара чӏвгӏвацахӏа даламчважвауата. Даналачважвауагьи ауи арахьарыла йгӏакшахта гвымхара ангӏанакӏыхуагьи аъапӏ. Ауи апш гьрыламызтӏ Жорагьи йынбжьагӏвгьи. Ауи адын асаби локква, асаби хъвмарщ йагьиква хӏанрызгӏайз ара мачӏкӏ датша уыскӏ салачважвара стахъын, азцӏгӏаракӏ узысыргылра стахъын, ауи хӏацӏпӏта уыс ужвы хӏызлачважвауа. Цӏаракӏвыжв ймагӏнызйа? Цӏаракӏвыжв? Хьзызма, хьзыпӏ, хьзыпӏ. Чкӏвын хьзыпӏ. Чкӏвын хьзыпӏ йшцауала. Ауат шудырума, цӏаракӏвыжвгьи, хъабыжьчкӏвынгьи, гъьашажвгьи, ауи апш щарда аъапӏ. Ауат апхъа-апхъа, сейдрума, йарыкӏьыргауа йрыпхьауа йгӏаджвыквылитӏта. Ну, йарыкӏьызгауагьи йынбжьагӏв йама, йара йапшу рыцхӏакӏ йакӏвма, рыцӏа йбайу агӏмыста агьиква йгӏархъшауа ацӏайква рапӏта ацӏыхъван атурыхква, алокква агьиква лазцӏауа айхӏара агӏмыстачви щти апаччахӏква, ахӏква гьракӏвым. Ауагӏа ракӏвапӏ. Ауагӏа дара йаларцӏалакӏгьи, рыцхӏагӏата йырбалакӏгьи, ргвбампӏа златырщтуаз ауи атурыхкви щти алоккви ракӏвын. Ауаъа йанакӏвызлакӏгьи дара йгӏарылцӏыз агӏвычӏвгӏвыс дырзахвун. Ауат хъабыжьчкӏвыныз, цӏаракӏвыжвыз мачӏ щардазтынгьи, ауат арахь зынла йгӏаджвыквылызтынгьи, ацӏыхъван атурых йгӏалахаз дара ракӏвапӏ, ауи йгӏарыхьызцӏазгьи ракӏвын. Сергей, уахьчӏвала йхӏымма, Къвныжв Льуля дхӏыман, Тхӏайцӏыхв Михаил дхӏыман, сыздыруам, ауи апш апхьахьаква хӏыман, уахьчӏвала йхӏымма апхьахьа атурых йадынхалуа ауаса цӏолата, ауи Хӏвран Шахӏамби йапш? Зыхьыз гӏалукӏгӏарызда уахьчӏва? Турыхдырыгӏв дгьхӏымам схӏварыквын, йаъакву ргвы йаспӏ, ауыгьи гьтамамхарым. Йхӏымапӏ, ажва гьалам. Ауа Къвныжв Льоля лзаман, Михаил йзаман рыцӏагьи йрахӏбата йгӏадзынгылкваз атурыхдырыгӏвчва дрыуапӏ уахьчӏва Татаршвауа Азрет. Ауи даннхауа, са ауи зысхӏвауа ужвы ажвабахла арса мачӏкӏ дсырчӏвхъвапӏ хӏва гьакӏвым йсхӏвуш. Ужвы-ужвы йахъакӏвпӏ сангӏахъыцӏ, ауи йынхаракӏ. Ауи зысхӏвауа, дакӏвы щажьыпӏ уалачважварныс, Академия наукла Алашарагьи рыцта абазаква хӏва ахьызта монография дукӏ гӏацӏхӏщтныс йгӏаджвыквхӏцӏатӏ. Ауи ауагӏахъакви ауат ркультуракви хӏва серията йахьызта йгӏацӏцӏлун. Сынчӏва шӏасхын сырхӏвитӏ, ауи ахъазла йджвыквыхӏгатӏ. Ауи зысхӏвауа Ажурнал шӏыц гӏацӏырщтра ргвыгъа апны йгӏанцӏалара ауаштӏ ауат. Ну, ауи датша уыспӏ. Ари зысхӏвауа араъа апны, хӏай-хӏай, джьамгӏат, ну, заман гьхӏымахым. Ари дакӏв, абари апш, ари апш йхӏшан йрылахӏшатӏ ащардагӏв. Турыхдырыгӏв хӏымапӏ. Степеньгьи зму, ауа кандидаттагьи диссертация зхчата йхӏымакву йхъагьи. йрылахӏшан. Ныха схӏвапӏ, Татаршвауа Азрет йапшта гвыбзыгъата атекст йгӏанакӏуагьи йанугьи, агӏвыща абызшвагьи арса гвы йалахӏауа йгӏазгӏвыз мачӏ-сачӏпӏ. Ауи сгвычӏвауа сапхьатӏ, йахъа Петербург сщтигӏвацатӏ. Амщтахьла бзигвыгъа-хӏзигвыгъата, хӏзайгвыгъата йызхӏтыта закӏ йзымчпахызгьи хӏамапӏ. Ауи апш турыхдырыгӏвгьи хӏамапӏ. Сгьрылачважварым ужвы. Ауаса цӏабыргыпӏ, йагӏвсыз асквшышв йхӏымаз атурыхдырыгӏвчви уахьчӏви, ауи атурыхдырыгӏвчва йгьырхъазум, Зауыр. Атурыхдырыгӏвчва уахьчӏва йхӏымаквауата йгьрапшхам, рыцӏа йтахсахатӏ, агьи схӏварыквын ргвы йаспӏ. Ауи акӏвызлакӏгьи турыхдырыгӏвызтӏ, бызшвадырыгӏвызтӏ, йахьчӏва рыцӏа апхьахьаква рыцӏа йщаквысызшва йызбитӏ, йщаквысыз зысхӏвауа рыцӏа, ну, йымчымхъахатӏ. Ауасазшва йгӏбума, мамкӏва ауаса йъадзума, ауи сгьсыздырам, ауаса. Мамкӏва рыцӏа бзизлара хӏтахъума? Абзизлара йанакӏвызлакӏгьи хӏтахъыпӏ, йшпахӏтахъу. Махачкъала швпны йапхьауа ачкӏвынчва аджвырагӏв йрылума ауи апш гвышхвара? Йгӏалукӏгӏауата. Йапхьуш аъапӏ, ауаса ауи зпщылу удырума? Сквшы 20, 40 ла унаскӏьахырквын, ауи агӏан ауи апш аджв дузгӏалкӏгӏазтын, йаъан йаъущтиуаш аспирантура Москвагьи, Петербурггьи, Тбилисигьи, датшагьи школа зырхӏвауа, ари апхьарта уъацауа гьакӏвым. Йаъапӏ лингвистическая школа, историческая школа хӏва йызпхьауа. Ауат азрыпхьуш ауаъа апхьахьа дуква аъан. Апхьахьа дуква. Абари анхара йзысхӏваз хӏалагищтара, абара щарда гьцӏуам, асквш 1989 йгӏацӏцӏтӏ «Абазины» хӏва йзыхьзыз абара аинститут йгӏацӏырщтыз акнига ду. Ауаъа йалаз, ауи згӏвыз рыцӏа чва зхъу атурыхдырыгӏвчва сгӏарзыпшгӏахын, мачӏкӏ йгӏахӏырцхърагӏапӏта ара ужвы йхӏчпауа апынгьи йалахӏцӏапӏта ауат ауыс рдыритӏ, бзита йырхӏвуашта хӏхӏван. Йсаухыз ауи апшта йхӏыцынхушта, расхӏвхитӏ, Татаршвауа Азрет йакӏвпӏ и Москва МГУ Данилова Елена хӏва аджв даъапӏ. Данилова щарда лхӏвитӏ. Ауи хӏайчважватӏ, лыгвла хӏгьстахъым, бзита, цкьачкӏвынта дчважваркӏвитӏ, ауи апш тажвкъвыкъвтагьи дгьаъам. Ауыгьи дгӏахӏцхърагӏарныс, дгӏахӏылалырныс ужвыгьи хӏгӏалыргвыгъатӏ. Датшагьи йаъапӏ. Ауаса ауи ансхӏварагӏан йаъадзамкӏва гьакӏвым. Ари амонография апны уыс ду хӏзырхатӏ, йгӏахӏцхърагӏитӏ, йыргӏвыз ахъвква алахӏцӏатӏ. Абара Академия наук йцаркван йандырхъвыхра йхӏархӏвхуаш гьсыздырам. Джьмакъвыл Белла, ауыгьи турыхдырыгӏвчва бзиква дрыуапӏ йаухӏварыквын, ауи абара Турчанинов йгӏаквчважваз. Щта, хӏуагӏа этноста йанщаквгылуаз азаман йазынарху асквшышвква ракӏвпӏ дызланхаз, ауи бзипӏ. Амщтахьла хӏпны йгӏалган ужвы турыхдырыгӏвта йынхитӏ Къвнач Фатима, ауи йара уахьа хӏпны дынхитӏ. Абара ауи этнографияпӏ дызланхауа, агӏвычӏвгӏвыс данпсра йнадасраква диква йапщылу, хабзаква диква йырзынарху диссертация лгӏвытӏ, ауи йазынархата араъагьи кӏара хӏзыгӏалгӏвытӏ. Амщтахьла бзи дзыхӏзылгӏвтӏ, дара бзита дгӏахӏцхърагӏатӏ Мазргӏа ртыпхӏачкӏвын, Дарыкъва Кдава, Къабард пшда тацапӏ, ауахь дшаъаз Къамбачокъ быщта ужвы дызтацу, тшылзынахӏырхан, ауыгьи саби агьи лымхӏвауата заман алхын, йылхьакӏьуз хӏзыгӏалгӏвтӏ, йгӏалщтитӏ, дара бзита. Абари апш узайгвыгъуш аъапӏ, ауаса ужвы йхӏтахъу рыцӏагьи йчкӏвынта акӏвпӏ. Ауат сызквчважвакваз хӏайгӏалахӏыргазтынгьи уахьчӏва, ну, йгьжвагӏа сквшахым йызту, йгьсквшы 20-хым, 40 йнадырцалтӏ. Рахӏа бзита йанхауа азаман йтагылапӏ, ауаса ауат ртара йгӏайхуаш чкӏвынчва хӏтахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта, ауат Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏанйапхьадзагьи йыхьыз ауатыква йгӏатагӏамгауа дгьагӏвымсуазапӏ Эгьзакь Муса, ауи йпрограмма апны адимхӏва ацаса рцхърагӏуштӏ, йхӏватӏ. Йгӏашвау йапхьуш, йъахӏщтиуаш гӏашваута ацӏыхъван йапхьушызтын. Ауаса гьакӏвым, Москва уцата, аба йцата йхӏызгӏамихыз щардагӏвы аъапӏ, абазатагьи, абазаква йырхъазымкӏвагьи. Абари апш чкӏвынчва хӏтахъыпӏ, йапхьушызтын йырцхърагӏуш даъапӏ. Сергей, ужвыгьи уапскъьапӏта йсзыргӏва, ужвыгьи хӏапшырныс стахъын Хӏвран Шагӏамби дшгӏайгвалашвахуа йыгӏвза Эгьзакь Мухӏамад. Хӏвран Шахӏамби рхӏвитӏ йара на ашъала. Хӏа зынгьи Шахӏамби гьхӏымхӏватӏ. Хӏызлайыпхьуз Жорикын. Жорик ауи сажвынтахъагьи гьсыздырам йыхьызцӏазгьи шйыхьырцӏазгьи, зны йаба йаща сицӏгӏан, ауи хӏа йыхьхӏцӏатӏ йхӏватӏ. Хӏабадырыз Карачаево-Черкесский госпединститут аъапӏ. Сара ауат рапхъала сыцӏалын ауи апхьара. Но ауи время асхъан, ауи заман армия дырцун. Армия сдырцан, армиягьи хысквша къвырльыкъв схатӏ, сангӏайхгьи сквшыкӏ счваладзтӏ, йшысхӏвушызтын, саби хвыц-хвыцта хӏрыдгылхтӏ хӏа армия сангӏайх амщтахь, ауаъа хӏаныцӏалх асхъан, ауи молодойдзата, закӏгьи дчкӏвын-чкӏвындзата ауаъа дыздыртӏ. Ну, уапшрыквын, ауагӏа уырпшрыквын зынла йубитӏ саби гвыбзыгъата, саби разностороннята зынла дызбатӏ са. Узлайцӏгӏалакӏгьи йдыруа, закӏыла дуцхърагӏарныс йтахъыта йара, йаргьи физмат ахъвшара физика, саргьи физмат ахъвшара физиката хӏалаган хӏапхьатӏ. Дгвыбзыгъан, дгвыбзыгъадзан, ауи ухӏвара асхъан закӏыла, хӏайсапла ухӏвушма, турыххӏварала ухӏвушма, зымгӏвалагьи дгвыбзыгъан. Врождённый порок сердца йыман ауи. Ауи гьхӏымдыруазтӏ. Хӏацапхьун, физкультурагьи йшатахъыз зымгӏва найырдзун, атурник апны йымчпузи ауи. Мсакьымта дхъынхӏван атурник апынгьи. Йчкӏвынхара далагагӏвацан ауи адуней анихӏваджьквща. 47 сквша хӏа гьнимцӏытӏ, ауигьи йнамдзадзауата. Ауи урышвла йшырхӏвауа дэнциклопедистызшва даъан. Уахьчӏва йуасхӏвпӏта, ауи азаман асхъан бызшвакӏ арахӏа хӏшӏнахь йгьаъам зйымдыруаз. Йутахъызтын къабардейла дгӏауачважвушын, йутахъызтын къарчала дгӏауачважвушын, нагӏвай бызшва йдыруан, хӏыбызшва хӏара акыт йгӏатыцӏхкваз хӏа хӏацкӏысгьи рыцӏа бзи йдыруан. Карачаевск ашкол акӏвпӏ дгӏазылгаз. Йсхӏвуш ауи апхьарта апынгьи гӏатгара йымата дапхьун. Хӏа ашкол, акыт ашкол хӏгӏалган, иностранный язык гвымхата, сара сгӏауахврыквын гвымхата йыздыруан. Хӏа общежитие хӏбзазун, йара ауахь город уахьула ацӏыхъвала дбзазунта, апхьара амщтахь дхӏызгӏайуанта са дгӏасцхърагӏун иностранный языкла. Ну, хӏаргьи ауи заман ауи йшаъаз йзампхьуз дгьампхьузтӏ. Чвгьацра йымхӏвузтӏ. Узапхьузтын уапхьун, узампхьузтын йгьгӏацӏцӏхуам. Уже апш, ауи апш уыс гьаъамызтӏ. Дгӏайуанта са личнота са ауи щта йпхъахауа, йгӏвбахауа курсква, ауаъа иностранный языкква апхьитӏта, щта агӏвысквагьи са дгӏасцхърагӏатӏ. Квантовая физика хӏва закӏы хӏапхьун, са сыхъала йбаргвкванта, ауаъагьи щарда дгӏахӏцхърагӏакватӏ. Йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, хӏара апхын аканикулква хӏанцарыз асхъан хӏа йхӏчпуз в основном студенческий строительный отряд хӏва йаъан, ауаъа хӏцунта хӏынхун. Ауапхква, апхкӏ шабгазгьи, Жорик Къчӏвагвакь, летняя работа сымапӏ йхӏвун, йара ауаса йшихӏвуз йсхӏвахпӏ, летняя работа сымапӏ са акытква йхӏвун. Акытква дакӏвшунта атурыхква зикӏкӏван, акытква дакӏвшунта адамыгъаква зикӏкӏван, хыш йдадзи дамыгъата йазикӏкӏыз. Ауи хӏа йгьхӏымдыруазтӏ ауи ауат шичпуз. Ну, турых шазикӏкӏваз сиздырхитӏ. Аинститут дгӏалганазыкӏьарагьи апхынла ауи ауыс йчпун. Йанйчпатӏ, йгӏайчпан, институтгьи бзидздзата дгӏалгатӏ, йуасхӏвапӏ, Заур, бзидздзата дгӏалгатӏ. Аинститут дангӏалгаз амщтахь щта зымгӏвагьи анларыла хӏырщтитӏ. Са Псырс сгӏаквшватӏ, йаргьи Черкесск агород дгӏаквшватӏ. Сквшыкӏ хӏамцӏуата институт хӏангӏалга, са, йхӏватӏ, аспирантура сыцӏалтӏ, йхӏватӏ. Уара уазхъвыц, физмат, отделение физики бзидздзатагьи дгӏалган, йара Москва аспирантура дыцӏатӏ историяла. Гӏальаматдзатагьи дгӏалгатӏ, ауаъагьи кандидатскагьи йхчатӏ, йхчазгьи темаквагьи бзидздзан, закӏгьи. Уадыргӏвана щта уаназхъвыцхуа, щарда йгӏахӏайхӏван ауи ахабарква, ауат рамаргӏа ртшква шгӏаншаз, абазаква акыт атурыхгьи бзидздзата йдыруан. Ауатква гӏахӏайхӏван, тгӏачва бзикӏгьи йыман. Йхъапщылагьи бзидздзата са дыздыруан, лпсата бзихатӏ, Тамбиргӏа дыртпхӏата, гӏвпачва харзынагьи йыман. Ауатгьи гӏальаматдзата йгӏащаквдыргылтӏ, закӏгьи йыргӏазатӏ, йырбжьатӏ. Хӏреспублика ауагӏачва рыхъала ауи аъара йчпатӏ, хӏара хпа-пщба бзазара хӏбзазара йхӏзымчпуш. Щардадза, щардадза абаза уагӏа рыхъала щардадза бзира йчпатӏ ауи. Ну, йахща Фатима лакӏвпӏ йгӏасазхӏвыз Жорик дшаъахымыз. Я Аллахӏ, дгӏацаздыртынч. Мачӏта йгӏаницӏызтынгьи, но хӏара абаза хӏыхъала щардадза йчпатӏ ауи. Жора, ужвыгьи зны йсхӏвахпӏта, йгӏаницӏызгьи щардагвыщам, йабагьи йаргьи йара сквшпхьадзаракӏ акӏвпӏ йанырцӏыз. Ага ауаса йаъазтынгьи, йуасхӏвитӏи, ауи данхуз далашвунта, шӏас йымамкӏва, йуыс ацӏыхъва йнайырдзанадзыкӏьара мчыта дынхун. Ауи акӏвпӏ зымгӏва йзысхӏвауа, йтаркӏвах хӏаквхъынхӏвхпӏта, хӏабаза культура, хӏабаза литература, хӏабаза шӏалахӏвара, турыхдырра зара хъата йгӏашӏупхьадзуш, ауат зымгӏва рпынгьи ауи мачӏ щардазтынгьи йалацӏара аъаным, гьаъам. Турыхдырра йара йъачӏвагӏан, аспирантура дызлагӏалгаз ауи акӏвпӏ, рыцӏа йынхара ду диссертация злайгӏвыз турыхдырра акӏвпӏ. Ауыгьи Кавказ ауагӏахъаква зымгӏва йырзынархазтӏ хӏва, кӏьыдата абазаква гӏалайкӏгӏитӏ. Ауи акытымлыквырхӏара данадынхалуа, данаквгӏачважвауа, атшырхӏара, атшква шдырхӏауа гьиуа йазалху хъакӏ амапӏта, ауи апны абазаква йрыуата тшы рыцӏа йгӏаздахӏвуаз, абазаква тшы шдырхӏуз, йара къабардпщ, кабардинская хӏва йызпхьауа атшхьапкъква, ауат абазаквагьи акъабардквагьи йшацырчӏву, ауат зымгӏва дара бзита асатей йгӏатайцӏатӏ. ауи гьмачӏым. Идиссертация йшаквшвуз апшымцара абазаква ртурых йгӏащтӏнахуаз зымгӏва йалайцӏатӏ. Ауи нархартапӏ. Амщтахьла йтасхӏвахта, уахьчӏва йхӏмаухуашыз, ашвъа йанымзарквын йхӏазхӏвхуаш гьаъахым. Асаби хъвмарщаква, абара абзибара ашвачкӏвынква, частушкаква, амщтахьла турых йщти хабарыжв щарди. Ауат зымгӏва йара йзаман ашвъа йаницӏан, ауат ауагӏа ртурых арбайауата хӏуагӏа ртурых йгӏалахатӏ. Ауи гӏваца банамдзауа апхьахьа уаниквчважвауа, апхьахьа щардагӏв аъапӏ, адиссертация йгӏвын дчӏвахын ауыгьи дапхьахьапӏ йхъахъаз. Ауаса зуагӏа рыхъазла щтакӏ гӏанызыжьуа, щта пшдзакӏ гӏанызыжьуа, ауи йакӏвпӏ апхьахьадзу. Шахӏамби ауи ауысла йыщт ашвабыж, щта пшдза гӏанижьтӏ, щта тамам гӏанижьтӏ, хӏуагӏахъа ртурых апны пшдзата йгӏалахушыз ащта гӏанхатӏ ауи. Аллахӏ дузыразхатӏ, Сергей, момо умхӏвауата уъахӏызгӏайыз, Хӏвран Шахӏамби йымгӏны знахвата йгӏахӏурдырыз. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва дхӏысасын апрофессор, афилология наукаква ркандидат Пӏаз Сергей. Хвду зыбу амджьагӏвчва, уыхъвлапын бзита хӏреспублика анатра ацӏыхъва йнахӏырдзахитӏ. Уахьчӏва ужвыгьи йхӏысаспӏ Къарча-Черкес Республикала аспорт гимнастикала аспорт апхьарта аунашвачпагӏв Джьмакъвыл Александр йгьи ауаъа йапхьауа аспорт гимнастикала тшызбжьауа Адзын Адам. Швыхъвлапын бзита. Адам, щарда мцӏуата анкъвакъвракӏ апны джьаз медаль гӏатугатӏ. Ауи йамагӏна анкъвакъврайа йгьи йабаквшвуз ауи? Ростов хӏаъанта ауаъа третье место гӏатагӏгатӏ опорный прыжок апны. Щарда угӏалазма йара йгӏауахвырквын СКФО-ла, дызда рыцӏа щарда йалаз, гвып рыцӏа дузда ауаъа? Рыцӏа щарда йаъаз Ростовска ракӏвын. Ростов область. Швара заргӏвы швцайа ауаъа? Цба. Цгӏвы швцатӏ. Ауи йшыздыруа, ауи опорный прыжок ухӏватӏ, ауаса опорный прыжок гьакӏвым уара рыцӏа бзи йубауа, ачӏва рыцӏа бзи йубауа уара, запш квпшырайа? Вольное упражнение рыцӏа йгӏалсхитӏ. Вольное упражнение, ауи ужвыгьи анкъвакъвракӏ швпырапӏ, ауи швабацуш ужвы? Краснодар хӏцуштӏ, 11 май, спартакиада молодёжи. Ауыгьи СКФО. Ауаъа ужвы йшцауала опорный прыжок рыцӏа йгӏаудахӏвтӏ. Ауи рыцӏа йаквурбагъьушма, ауи рыцӏа тшазурыхӏазыруашма, момкӏва зымгӏва йацапшыта тшазурыхӏазыруашма? Зымгӏва йацапшыта тшазрыхӏазыруаштӏ. Саша, абар уара йшцауала министерствогьи унхарц сквш щарда, ауаъа ауысквагьи шаъу удыритӏ, ужвы араъа ари апхьарта, спорт апхьарта уахъагылапӏта унашва хъвуцӏитӏ. Йшпаубауа, йрылшауала зымгӏвала йгӏашвцхърыгӏума? Ну, йызлархьакӏьуала, йахьчӏвала Аллахӏ дырзыразхатӏ, вес хӏзырхитӏ, йнархъата хӏызлацазгьи, хӏызлгӏайхызгьи, сиздырума, хӏгӏабзазушгьи, йхӏфушгьи вес зымгӏва хӏнадырхъатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ рыхъазла. Ауи ачкӏвынчва ззухӏвакваз, цгӏвы ззихӏваз, Адам азаджв йгӏарбараква гьгвымхамызтӏ ауыгьи. Ауи йыхьыз йгьи ачӏвыйа йгӏатигаз ауаъа? Щта, Тарас бихӏвауа, Орешков Кирилл чкӏвынкӏ дхӏымапӏ, ауыгьи кандидат мастера спорта атгара йыман, многоборье, ауи зымгӏва йабаркӏыта йшалу ацснарядгьи йалата многоборье серебропӏ йгӏатигаз, ужвыгьи ауи хьапщ медалькӏгьи щта ужвыгьи таша сереброкӏ гӏатигатӏ. Абар ауи ачкӏвын ззыхӏваз щта Адами ари апш гӏарбара бзиква рымата йгӏайхтӏ. Уахьчӏвала ари агӏарбараква щарда цӏуата йгьхӏмырбасма, вообще момкӏва йгӏатыгӏгалузма спорт гимнастикала? Йанакӏвызлакӏгьи медаль хӏымамкӏва хӏгьгӏамихуазтӏ, йанакӏвызлакӏгьи йгӏадырбун рпрограммаква йгьиква. Йаъан, йгӏаншун тӏакӏвгьи йанырзаквымшвахуазгьи рпрограммаква. Йанбзийызгьи аъан. Йанбзийызгьи аъан, мачӏкӏ йангвымхазгьи аъан. Ну, ари асквш йгӏауахвырквын, йагӏвсыз асквш швабыжта йбаргвын, сквшыкӏ цӏитӏта анкъвакъвра зджьарагьи йгьымцатӏ. Йапхъахауата асквш йагӏвсыз йапхъахауата хӏцатӏ. Йгьгвымхам. Йгьгвымхам. Абар уара, Саша, уаргьи сквш щарда гимнастика уалан, Дюсале цирк апынгьи уынхатӏ, абазаквагьи щарда гӏвын, Иуан Адир йакӏвызтынгьи, Мыртазыргӏа Рамеши Ринати, уаргьи урылата, уаргьи абазаква ауат ахӏбачва рахӏбачва урцарныс, рыщта урцарныс гьугвыгъамма, дам, цирк унхарныс гьутахъымма, мамкӏва йара ауи агимнастика уалазларныс утахъума, ауаъа гӏатгара дуква урзынадзарныс угвыгъума? Гимнастика салазларныс стахъыпӏ. Гимнастикала ари Дмитрий Василенко хӏва йзырхӏвуз, ауи олимпиада гӏатызгаз, ауи йгӏатгараква урзынадзарныс утахъума уаргьи? Йара ауи Дмитрий Василенко команднан гьакӏвымма, гвыпла йгӏатыргатӏ, ауаса йара запшыз рыцӏа йбзибуз ауи? Йгӏауахвырквын, перекладинамкӏва ахъвы снарядгьи гӏанхауа вес зымгӏвадзугьи бзидздзата йчпун. Ну, перекладина заджвыкӏ мачӏкӏ тӏакӏв йгьзымхъвузтӏ. Саша, абар уахьчӏва уара унашва ахъвыцӏа акӏвымкӏва ауи аспорт апхьарта йгьи йубжьалитӏ, йтахъдзараквагьи убитӏ, сыздырума, кӏара йаухӏлума, ари араъа араса йырчпа, араъа ари рыцӏа йырхъара атахъыпӏ, ари рыцӏа уадынхалара атахъыпӏ хӏва уйылабжьалума? Йанакӏвызлакӏгьи хӏайчважвитӏ, йанакӏвызлакӏгьи заман ансыму азал саннашылрагьи хӏайчважвитӏ, йгӏайгвынсыргӏвитӏ, мачӏкӏ дгӏадынхалуашгьи, рыцӏа щардата дгӏадынхалуашгьи йгӏасхӏвитӏ, сыздырума, дызбжьауа Александр Иванович Чернов, ауигьи швабыж бзита дйыдынхалитӏта, са ахӏбазшакӏ тӏакӏв йгӏайгвынсыргӏвитӏ, йгьи ауи амщтахь йсхӏвушын, заслуженный тренер России. Адам, йуылакӏума Саша, архьари убжьагӏвы ражваква йгӏауыхъвума? Йгӏасцхърагӏитӏ йшсчпаквуш. Унарапӏ. Абар уахьчӏва анчва, абачва ртахъара аламызтын закӏгьи гьуылшушым йшцауала. Ауатгьи чхӏара рылазапӏ, ауаъагьи закӏ аларцӏара атахъызапӏ, пхьадзачӏвагьи ауи акӏвпӏ адуней шаъу, ауи акӏвымкӏвагьи йгьауам. Ауатлагьи йшпаъу анчва, абачва уахьчӏвала? Аллахӏ дырзыразхатӏ, йахьчӏвала чхӏара бзи рымапӏ, йанакӏвызлакӏгьи ажва хъгӏазтынгьи бзизтынгьи йанакӏвызлакӏгьи хӏцхърагӏитӏ. Ауаса хӏызлацуш йгьиуаш апхьадзараква ауи апш кӏара гьхӏтахъым. Аллахӏ дырзыразхатӏ, министерство йанакӏвызлакӏгьи йгӏахӏцхърагӏитӏ. Зымгӏвалагьи гӏашвцхърагӏитӏ уахьчӏвала. Зымгӏвалагьи уахьчӏвала ауи акӏвпӏ йшаъу. Йанакӏвызлакӏгьи ранчва, рабачва йхӏрагӏапсанысгьи гьстахъым. Ауаса азаман хӏайхьахатӏ, йгӏасгвынгӏвитӏ, йгьи хӏшцараш атахъу. Ну, ауи ахъазла хӏа хӏахъагылапӏ ауаъа, анылагьи арылагьи спонсорызтӏ, министерствазтӏ, йанакӏвызлакӏгьи хӏцитӏта, хӏайчважвитӏта, хӏайкьангьашитӏта, йхӏзычпауа вес хӏчпитӏта, йшубауа апшта йахьчӏвала йъакӏвызлакӏгьи хӏцитӏ. Адам, абар ари спартакиада ухӏватӏ. Спартакиадаз, датша анкъвакъвразтӏ, ауаса йангӏаргванхауа анкъвакъвраква швынхараква йалашвырхӏвума? Рыцӏа бзита тшышврыхӏазыруа швалагума, момкӏва швшынхуз апшта швынхума? Рыцӏа йалахӏырхӏитӏ хӏшынхуш, рыцӏа щарда хӏчпауа хӏалагитӏ. Абар Ростов йшхӏваз апш угӏайхтӏ, ауаъа джьаз медальгьи гӏатугатӏ. Ауи апхъала кӏара зджьара уцахьама анкъвакъвра? Хӏцун апхъалагьи. Ауаса кӏара гӏатугама ауаъагьи? Мо. Гьузыгӏатымгатӏ, ари апхъахауата йгӏатугатӏ, гьакӏвма? Гвышхвара кӏара гӏауыланацӏума, ужвыгьи стахъыпӏ хӏва, хьапщ медальгьи гӏатызгара стахъыпӏ хӏва кӏара гӏауыланацӏама абари аджьаз медаль йгӏатугаз? Щта, стахъыпӏ. Саша, абар Адам тшизынауырхауата, ауи апшта ачкӏвынчвагьи тшырзынауырхауата йраухӏврызйа? Йрасхӏвын стахъыпӏ, ацӏайква рынцӏра ауразтӏ, йабгаз йызгӏвадазтӏ, йанакӏвызлакӏгьи спорт йапхъахауата ауыс азгӏвадара акӏвпӏ йгӏауызтуа. Сыздырума. Ухӏалгьи зрыбагъьауа. Ухӏалгьи зрыбагъьауа, таразпӏ ухӏвауа, сыздырума. Абзира рымазтӏ. Саша, абар уахьчӏвала йгӏауахвырквын ари спорт апхьарта шгӏажвбжьауа, йгӏажвбжьауа, ари СКФО-ла йгӏауахвырквын йшпаубауа гылартата йаму архьарата йгӏарыквухырквын? Йгвымхамма? Йшпауасхӏвра, хӏыхьыз йанакӏвызлакӏгьи дута йгун хӏшкол, хӏапхьарта. Йанакӏвызлакӏгьи медаль гӏатагӏгун Южный федеральный округ йгӏаланакӏуа Волгоградская область, Ростовская область, Краснодарский край зда йгӏауахвырквын атгара щарда рыман. Ну, йахьчӏвала йуасхӏвпӏта, хӏа хӏацкӏыс атитулованный рыцӏа йгьрылам, ауаса олимпийский чемпион хӏа дхӏымапӏ, ауат гьрымам. Аллахӏ швзыразхатӏ уахьчӏва мамо швымхӏвата швъахӏызгӏайыз, Адамгьи Сашагьи швзыстахъпӏ рыцӏагьи агӏатгара дуква. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ уахьчӏва йхӏысасын Къарча-Черкес Республикала аспорт гимнастикала аспорт апхьарта аунашвачпагӏв Джьмакъвыл Александр йгьи ауаъа спорт гимнастикала тшызбжьауа Адзын Адам.